У општини Кула на маґистралних и реґионалних драгох шнїг одруца кулске оддзелєнє Бачка пута, а же би локални и нєкатеґоровани драги були безпечни и преходни, анґажована шицка розполагаюца механїзация жимских службох комуналних подприємствох у тей општини. Критичне було на шицких нагнуцох до брега у Кули, а найвекши наношенїска шнїгу були на драги Крущич-Руски Керестур. Ми вчера з ноци почали робиц на розґорованю шнїгу, розґорованю шнїгу зоз центру, значи, зоз дражкох, з бехатонох, коло явних подприємствох, коло Дом здравя, коло обданишта Бамбию, коло пошти, при Рускому, на автобуски, на пияцу. Так же ми порадзени же би зме були на приправносци. У найходзацих дньох почим наявене досц паданя шнїгу. Так же будземе робиц и в ноци, и през дзень, як будзе потребно. За тераз ситуация добра, супер. У вербаским комуналцу пейц екипи жимскей служби на терену и шицки драги у городзе и населєних местох преходни, а за вечар ше планує посипованє солї по нїх. Шицки компетентни служби вожачом совитую най нє рушаю на драгу без жимскей опреми и най вожа сцерпезлїво, бо ше през шнїг и нїзки температури вечар и в ноци обчекує лядовица. През шнїг котри нєпреривно пада, на драгох општини Шид очежани транспорт. Рано од 4 годзин на чисценє анґажовани дзевец екипи и углавним за тераз нєт векших почежкосцох, окреме на драгох за гранїчни преходи. На Шидяньох же би очисцели 70 километри општинских драгох и 30 километри драгох през городски улїци, та роботи за тераз єст надосц.